Lugod. Kasi very good. Uy, lugod-lugod. Naligo ko na. Daman ko naligo. Kaya hado ka ihawon. Siya kung trabaho ang... Ako uhawon? Di ka maligo, kay way kay sabon. Di lang na dahil mo kay sabon. Sabon, tuloy ha. Paalin trabahoan na si Abon. Wala ni abon nila, matay na, anheng. Dayon, Ay, kasak ako di abe. masang ko sagda. Ama ka saka. Pwede yun ang mga ako nimo. Di ko kay nakoy bana. Ay saka nakoy bana. Pastilan. Ayaw ko papalitag baka. Ah, nakoy baka na, kita ka nang naliguang niya ko baka. Dili na mauni mong kuno. Palitog mo baka wa ko'y kwarta. Wala koy baka dar baligya, lakaw ka abloy kay nay baka. O sa gihaploy. Wala koy giingog gihaplay na ang baka. Gina ka ikaw gani yung gihaploy. Aw, kay pinangga nimo. Kay gihaplay O sa gihangga. Aw, O sa ba gihangga? o gihangga ko. Oh. Patay, patay. Oh. Isa ka jot. O sa may namatay.